Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav lug muab txuj nkauj no lug nyeem rau peb noog. Txuj nkauj no yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha lug rau peb tuab neeg nplaj teb, cov kws xaav moog ua Tswv Yexus teg dlej num yom. Yog mej muaj sij hawm, mej moog saib nyob rau tom teg num tshooj 1 nqe 4 moog kom taag nrho rau tshooj 2 nqe 1, tshooj 2 moog xaus nkaus, mej yuav pum has tas cov lug kuv nyeem no hab. Cov hov nwg yog tuab lub ntsab lug, mas nwg has le nuav: Cov kws xaav moog ua Vaajtswv teg dlej num, nyob tog noog Vaajtswv lub suab koj mam moog. Tsaam thaum yug yuam kev lawm, ces yug yuav ua rau yeeb ncuab cuab hlua tog yug xwb. Mas nwg has le nuav rau kuv rau koj rau peb suav dlawg, nwg has tas, ib tug ntseeg yog tsi yug huv Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, yuav tsi pum Tswv Yexus. Yog tsi yug nyob huv Vaaj Ntsuj Plig, koj yuav tsi plhis, yuav tsi plhis nyob ntawm koj tug plig. Yog koj tsi yug nyob huv cov nplaim tawg cig hlub hlub, cig hlub hlub, koj tug ntsuj tug plig yuav tsi plhis, yuav yaa tsi tau mus rau saum ntuj, huv saum ntuj. Ib tug ntseeg yog tsi kaam lug yug nyob huv Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, koj yuav ua tsi tau Vaajtswv teg dlej num. Nwg txuj lug, nwg txuj lug yuav tsi caj sa nyob huv koj lub nruab nrog, nyob huv koj lub plawv sab. Koj txuj lug, koj txuj lug koj moog qha rau lwm tug, yuav moog cawm tsi tau puab txuj sa. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv dlawb huv, nwg yog tug yuav qha txhua yaam tsaav txug ntuj ceeb tsheej, ceeb tsheej lug rau koj lub nruab sab. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv dlawb huv, nwg yuav qha lub tseem ntsab lug rau koj qha txug txuj sa, yog moog nyob Vaajtswv ntuj lub teb chaws tshab. Vaaj Ntsuj Plig, Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv ib txwm nrug Vaaj Leej Txiv nyob, ib txwm nyob nrug Tswv Yexus kws yog txuj kev hlub. Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub, Vaaj Ntsuj Plig ib txhis yog ib tug, ib leeg ib txwm nyob ua ke, ib txhis thau chiv keeb naj nub nua, yaav tom ntej yaav tom ntej. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv yog lub tswv yim kev txawj kev ntse, lug sau Vaajtswv ntuj Vaaj Leej Txiv lug. Kev txawj ntse, kev txawj ntse kev paub taab yog lug ntawm Vaaj Ntsuj Plig, yuav lug paab yuav lug nyob rau huv koj. Nwg yuav lug ua tug coj kuas koj paub txug Leej Txiv teg dlej num nyob rau huv koj. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv nwg yuav qha rau koj, pum rau koj paub Tswv Yexus yog txuj sa. Tswv Yexus yog kev hlub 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 rau txhua tug, hlub hlub lug rau Vaajtswv ntuj cov miv nyuas. Ca le lug lug, ca le lug cuag lug txais yuav Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Vaaj Ntsuj Plig txhaj yog qhov tseeb, yog kev ncaaj nceeg, yog txuj kev ntseeg tseeb tseeb. Vaaj Ntsuj Plig yuav lug qha rau koj txug ntuj ceeb tsheej, ntuj ceeb tsheej, ntuj ceeb tsheej yuav lug nyob rau huv tug ntseeg. Thaum nwg has txug ntuj ceeb tsheej los yog Vaajtswv lub teb chaws, puav leej yog has txug Vaajtswv Tswv Yexus Khetos yog. Mas nuav nwg qha rau kuv rau koj. Kuas moog nyeem nyob rau huv Yauhaas tshooj 3 nqe 5 nqe 6 nqe 7 ntxiv hab saib koj nkaag sab le caag. Nwg has tas yog yug tsi lug yug nyob rau huv Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, ces txuj lug yug moog qha rau lwm tug yuav moog paab moog cawm tsi tau luas, nwg qha le nuav. Ua Vaajtswv tsaug rau lub sij hawm kws peb lug nyeem cov ntsab lug hov ntawm nuav zoo kawg nkaus le. Ca peb nyeem miv miv le nuav rau mej txhua leej txhua tug tau lug hnov, tau lug pum, tau lug paub. Ib tug ntseeg yuav ua dlej num yog tug zoo le caag yog. Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv yog tug yuav cob yuav qha txug ntuj ceeb tsheej txug txuj sa txug txuj kev ntseeg tseeb tseeb. Qha le nuav rua peb xwb, mej muaj sij hawm mej mam le moog nyeem ntxiv kom thoob tsib to nrog Vaajtswv yuav qha lub tseem ntsab txug ntawm txuj sa kws Tswv Yexus muab rua peb, rua kuv rua koj yog dab tsi. Ua Vaajtswv tsaug. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua tug kws tau tuaj nov tuaj pum nub nua dlua ib zag ntxiv hab.